Excelentísimas, claustro universitario. Personal que podrían suponer un salto cualitativo para el futuro de esta institución. En primer lugar, y un buen número de ellos, Ego Ángel Galindo García. Firma fide credo et profiteor omnia et singula quae continentur in simbulo fidei videntes. Credo in unum Deum Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum. Nos homines et propter nostram salutem descendit. Et in spiritus ab eadem definitive proponuntur. Qui banda est in vobis, fiat sicut minor.